Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. State Chief Minister Neiphiu Rio pra koishe, Oting laga ghatna do Armed Forces Special Powers Act misuse kuria do clear case ase. Rio aji December 4 de muri ja khan karne tribute program Kohima de thakia de khota koa homoi koishe. Enika civilians khan ke mura do state de first time nohoi aro itu draconian law pra janta khan ke dukh dikena ahi ase. Nagaland aro Naga manu khan itu act khilaf kuria decades hoi ase. Itu act to ki hoile bi hatai dibole demand kuri thakibo koishe. Rio pra Konyak dada bhai khan ke violent nohoi kena shanti pra thakibole appeal kurishe. Unfortunate incident at Oting village. It's a clear case of misuse of and abuse of the Armed Forces Special Power Act. It is a law having colonial genesis which is violative of human rights. It legitimizes killing on mere suspicion. This is not the first time where civilians have been burned of the draconian law. Nagaland and the Naga people have opposed this act for decades, and it is a demand that will continue and to advocate for. Our Konyak brethren are the bravest and the fiercest among the Naga people. Your land is the land of the Angs. I understand your anger and sadness. I know that you can retaliate in violence, but I appeal to you not to retaliate violently, not because you cannot, but because you will not, not because you are weak, but because you are strong, not because you are cowardly, but because you are courageous. This is the time for you to defeat violence with non-violence. This is the time for the biggest Naga tribe to show the world that they also have the biggest heart. Let us say that we do not want AFSPA, but let us also show that we do not need AFSPA. Let us also make sure that we do not in any way allow any force to derail the hard-won peace process. Nagas have suffered violence generation after generation. And today we are saying enough is enough. I also say with you, enough is enough. Mon District Oting Bosti de December 4 dine 21 para unit khan pra ambush kuria de 14 manu murishe aro bishi jokhom paishe. Etu firing pra jokhom hua duijun do Dibrugarh Assam Hospital de admit kuri kena ase aro charjun do Mon pra airlift kuri kena CIHSR Dimapur de admit kurishe. CIHSR de thakia khan laga halat kenika ase Hornbill TV pra aji CIHSR laga Medical Superintendent Dr. Clement Momin ke khota kurishe. Abi etu laga details sabo. Ase aru mohan aji December 4 incident Oting village, Mon district te hua la itu victim charjun yate CIHSR te admit kurine thakia la tahan la updates hudi ulaishe. Aru itu charjun to thik kuntu time la victim ase koile tahan to itu bosti manu khan dead body to ahine pa time te jawan khan logote encounter kura time te injured hua la ase itu charta victims to. To tahan la updates to mohan CIHSR la medical superintendent Dr. Clement logote updates loishe. Aru tai ra koa la hisab te hoile tahan charjun ina punchia to sob manu bi bullet injury thakishe kuishe. Aru ekjon tu itu ICU te thaki ne aji ra he ICU ra bi ulaishe ina bi koa ase. Hoile bi itia to tahan sob bi tahan la situation, tahan la health to stable hoine ase itu ina bi huni paishe. On 5th of December, we were informed through the district administration, both from Mon and Dimapur, that some of the victim of December 4th incident would be shifted to CIHSR because of their critical condition. And accordingly, they were evacuated by helicopter from Mon, and they reached Dimapur at around between 3:30 to 4:30 by helicopter. And there were four people who were shifted from there. Yes, all of them are stable now. They were admitted on 5th and today is 9th. All of them are stable. And whatever surgical intervention needed to be done, those has been done, and right now their conditions are stable. All of them had gunshot injuries. Two of them had on the leg, and one of them also had chest injury with blood in the thorax, and one had a injury in the back, bullet injury, but all of them, their condition is stable now. On the day of their arrival, our Honorable Health Minister, Mr. Pangnyu Phom, was here. And yesterday, the Deputy Chief Minister, he came along with his colleagues. Yes. Yes, maybe in a couple of days, they will be fit to be discharged there. Moi reporter Kekresinyo Kehua with camera person Zaremo for Hornbill TV. Mon District, Tiru laga ghatna hua pichete December 5 te Assam Rifles Headquarter Mon Town te jamala ulaishe aru tate ekjon chokra laga jaan jaishe. Aji Hornbill TV team pra deceased laga ghor punjishe aru tate ki situation jai ase ami khan laga reporter Deep Saika logote para janibo. Mari se koina moi khan toh mon bia pai na ite tak ase. Eneka mara sipai khan toh Nagaland te narakhibi. Ami khan ki jane, innocent ke marise, marise. Etu karne justice lage, ami khan etu he ase. Hornbill TV te date 4 December te Oting village te hua ambush aru thik itu din laga ek din pisete 5 December sam phale headquarter Assam Rifles kuntu Mon district te thakisile, tate public bishi jama hoi kine ja time te hata hati hoisile aru Assam Rifles pura fire kura time te Chi village laga Layong koi kine kuntu civilian thakise, daily wagers thakise, itu unfortunately death hoise. Aru aji Hornbill TV te dusra family khan dekhai thaka nisna aji ahi kine pahunchise Chi village te Layong laga family usor te moikhan ase. Yate bosti manu bishi itya bhi condolence dibole ahi kine ase. Moi visuals dikhabole kabo, tai laga ama, tai laga baba aru tai laga wife. To moikhan itya iman hudibole eneka situation bi nai, eneka kotha bi, eneka matter bi nohoi, hoile bi ki hoisile, takhan itya justice laga process keneka bisaribo, itu laga upor te ekbar hudi sabo. To ama, ama khan to speechless ase. Apuni nijor bacha ke harai dise, biswas bi nohobo pare. To keneka justice bisaribo itya to aru? Tara ma nakabis najadi. Oh, apuni koi dibi, ami ki hudise? Moi la bacha toh manu mura huni na bahar te ulaise, aru sipai khan para mari dise koa para, moi bi jaise, mari na paise, etu kile marise koina moi khan toh mon bia pai na ite tak ase. Eneka mara sipai khan toh Nagaland te narakhibi. Kile mani, eku najana manu mara sipai khan toh narakhibi Nagaland te. Bhabna etu hoise. Baba ma khan moi khan la bhabna. Tai itu din te ja tu kiman baji ghor pora ulai jaisile aru keneka jai kine tate pahunchise aru apuni khan keneka khobor janise tai eneka hoise koi kena? Tai joa bi manu murise, sipai khan para mari kena 13 jon marise, koa para etu huni kena etu janibo karne tai eneka joa ase. Etu ke tai ke guli para hi mari dise, eku kotha huta huti bi nai, eneka koise. Acha, itu thakise tai la baba laga statement. Moi tai laga wife ase, kuntu ek sal age te shadi korisile. Itu viewers khan ekbar feeling koribi, itu ghor te ki situation jai ase. Unexpected ekta accident thakise aru ek din age te 13 morise. Itu laga protest koribole ja time te, itu laga khobor huni kine manu excited hoi kine bosti manu logote ja time te tai bi haraise. To we have no speech, kobole eku nai, question bi eneka nathakibo. Hoile bi apni la mota etia nai. Keneka justice bisaribo, keneka kobo government ke? Government ke to moi kobole mon howa to AFSPA khan to repeal kuri dile bhal, we want justice. Itu din te last keneka apuni khan duijon kotha pati thakise, tai naja agete keneka ki ki situation thakise aru jai kene tai eneka hoise koa kene jane to keneka janise apuni khan? Tai etu nimite jaise, etu eku najane. Mohan to, mohan tai la ma baba bi aru moi bi tate jaise, eku najane. Apuni khan shadi hua tu kiman din nishina hoisile? Etu December khotom hoise koile 1 saal hobo. Hoi, bisi question bi moikhan ki koribo, actual fact tu takhan koi ase. Aru itu sabi, aji date 9 ase, aru etia Hornbill TV kuntu screen te dekhai ase, etia bi tai laga ghor te bosti manu condolence dibole ahi kene jama kuri ase. Kiman koile bi, kiman nokoile bi, ki inquiry process hobo, ki hobo, itu khan government upor te ase, aru honorable CM pora kuntu SIT formation kuri kene ase, itu upor te inquiry process tu strong hobo lage koi kene sob manu demand kuri ase. Moi kunuba yate student union khan laga yate local khan ase, hudi sabo to, tu ghatna tu keneka condemn koribo, aru apni khan young generation ase, kali laga future ase, keneka kobo itu kotha? Apni koi khotom hoise, etu AFSPA Act to hoile license to kill eneka laga hisab ekta de ase. Aji 13 civilians mari dise ek din de. 5th December de aru ekjon mari dise. Eneka laga ghatna tu AFSPA para dia laga power nimite hi hua laga result ekta ase. To ami khan kobole mon jua tu AFSPA tu eneka hi thakise koile tu ki jane, innocence laga life tu aru jabo. Aru AFSPA para aru innocence manu laga life tu lui kena thakise koile AFSPA para innocent civilians khan laga life tu lui kena thakise koile, innocent civilians khan laga life tu kile luise koi kena protest kuri kena utha tu ek din tu moi bi eneka hi hobo pare. Because moikhan civilians manu khan ke muri kena tu khushi khushi tu muri kena tu dikhibole mon nai. Tu karne etu nishina laga incident tu aru nadikhibole karne AFSPA tu North East para, not only from Nagaland, etu tu revoke kuri dile bhal hi hobo na ki koi kena etu hi ekta ek kisim laga justice tu etu bi hobo naki, ami khan eneka hi hope kuri ase. Tai khan paramilitary forces khan para galti kurise, civilians ke mari dise. Aru Assam Rifles khan takhan logote eku relation ase na nai, etu operation logote yate laga local Assam Rifles khan logote eku relation ase na nai, ami khan etu eku najane. Ami khan relation ase na nai najane, ami khan ki jane, etu tu civilians khan ke eku najani na thaka khan ke mari dise. Aru civil eku najana public logote kile hat uthaise, kile eneka mari dise koi kena manu aru utha time te armed less, takhan eku hathiar bi thaka nai, eneka thaka manu ke aru mari dise. Etu tu kinaka laga law ase? Apni government te etu Assam Rifles aru para troopers khan major te eku relation ase na nai, etu ami khan najane. Ami khan ki jane, innocent ke marise, marise. Etu karne justice lage, ami khan etu he ase. Etu age te koa nishina, aru apni khan bi reality ground jai kena saise, dikhise, aru etia aha ase. To etia ama khan kobole thaka tu AFSPA tu repeal kuribo lage. Kile etu rakhise koile tu etu pra biya aru hobole aru hobole chance ase. Aru etia moi khan bacha tu etia jai ase. Jai ase. To hoile bi moi khan ki justice lage koile tu kun pra muraise? Ki laga regiment pra ase? Ki force ase? Aru ki naam ase? Aru tai khan ke ki government pra action loise? Moi khan etu janai dile etu identify hobo lage. Nohole tu etia tak kiman din hoise? Kun pra muraise? Etia tak eku status nai. Hoi, etu hona hi nai. Etu pra moi khan tu etia kandi ase. Etu poila etu justice etu lage koina bosti manu khan condemn kora kotha etu ase. Hoi, itu thakise bosti manu khan la kotha, takhan kiman koile bi AFSPA koi kene kuntu Arms Act North East te bia pora British laga din pora ani kene ase, aru license to kill nisina ekta act ase, aru itia itu ase C village te Mon district laga, aru kuntu Leyong koi kene kun chokora morisile tai laga family te mokhan aji Hornbill TV ahi kene ponchise, aru itu ase date aji 5 din hoise, 5 din pisote bi itu pahoribo para nai, aru kiman din pahoribo aru hoitu napahoribole bi pare. Kile mane takhan laga suku agete dekha bacha ekta eneka jani jani kene, itu bi arms force pora morai dia tu, misfire hoi kene underground ase, ki ase, itu tu alag kotha thakise. Hole bi ekta high town jagate, hub jagate misfire hoi kene mari dia tu, itu tu kun bi easy pora lobo naparibo. A to Z ground reality dekhai ase, aru ami khan itu dangor para commando ase, Assam Rifles ase, itu khan logote eku matlab nai. We have the guts to expose the truth. Aru itu Hornbill TV hodai hosa logote thakibo. Aru C village pora aji ahi kene ground report dekhai ase. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV with video journalist Dipu Bora logote moi Deep Saikia, Hornbill TV Nagaland. Etia moikhan khata break ekta loina wapas ahi jabo, kuti bi najai kena sai thakibi. The best institutions teach the most, and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back, aru age news puribo. December 4 aru 5 din de Mon District Tiru laga ghatna hua piche de Konyak Union khan pra Konyak area de 7 din mourning jai ase. Aji Hornbill TV correspondent Deep Saikia pra Mon Town de situation kinika ase exclusive ground report dia sabo. Oting village te date 4 te kuntu ambush accident hoisile aru moikhan Hornbill TV te A to Z ground zero report dekhai thakise aru aji ase date 9 December. Etia moi ase Mon district laga main junction te aru moi visuals dekhai lobole kobo Mon district te bi itu ghatna ke condemn kori kene etia bi black day manai ase. Apuni khan gari te dikhi sabo visuals khan, etia bi takhan flag loi kene eneka condemn kuri ase itu ghatna. Aru aji laga date te current situation Mon te ki ase koise kole, pohila nisna gathering tu nai. Hoi, business hub ase, trading solibo lagibo, economy solibo lagibo, manu khan daily ration khan laga kha la kotha ase, itu karne olop partially tu takhan bi kuri ase. Aru itu khan keneka ase, Mon district la common public khan keneka bhabi ase, itu laga kotha ekbar jani sabole Hornbill TV aji yate pohonchise. Aru usor te civil hospital ase, itu civil hospital te bi ekta injure hoi kene etia bi thaki ase, ama khan bi itu bi dikhabo. To didi, moikhan janibole mon thaka to ki ghatna hoise sob janise. To as a local public of Mon, apni khan Mon town laga ase, itu ghatna to sob apni khan jani jaise. To keneka itu apni khan etia government ke appeal koribo? Etu tu moikhan kobo la kotha tu etu ase. Kile, etia mari dia khan tu, muri ja khan tu muri jaise. Hoile bi tahan la family ke hisab tu pabo lage. Justice tu pabo lage. Hoile bi, etia kiman jokhom pai na ase, etu khan bi para tak tahan ke bi sabo lage. Mura khan ekla nohoi na jokhom pai na thaka khan. Etia Mon te bi, civil hospital te bi, aro Dimapur te bi eneka bishi ase. Etu khan ke bi amni pra sai dile bhal ase, government pra. Aro etu nisna la situation to duibar aro ghurai na ahibo lage. Aro etia ni Nagaland te North East ke first time ase, iman jun ena morai dia to ekdam etu to bhal laga nai, khushi pa nai, etu to hisab to pabo lage, etue ase. Aru ami khan jani pa tu kun department hobi, kun regiment hobi, nijor security. Ami khan tu army khan ke dikhise kole mon dangor hoi, takhan ama khan laga security nimite rakhise. Hoile bi etu din laga incident te bahar laga regiment ahi kine Nagaland te Assam Rifles ke bi khobor nidi kine eneka ekta ghatna hua jani paise. To tate kun kun involve ase, etu culprit khan keneka punishment pabo lage aru keneka ki hobo lage, ekbar etu brief korle bhal. Etu tu ena ase, etia Mon te bi army khan bishi ase. Hoile bi army khan tu ki ase koile public la safe side karne rakhi na ase. Hoile public la safe side karne rakha tu onda tahan para ena mari dia tu, etu tu Nagaland te nathakile bhal ase. Tahan tu out kuri dile bhal ase. Moikhan public la kotha tu etu ase. Hoi, etu ase common public khan, takhan crystal and clear pura ekta kotha koise, nijor security nimite rakhi kene thaka dikhise koile takhan mon dangor hoi thakise, hoile bi takhan laga regiment pura eneka kura tu kun bi khushi napai aru dunia te eneka hobo nalage koi kene ase. Aru yate civil hospital te etia bi ekta critical position te injury hoi kene ekta patients thaki ase. Aru etu din te Mon Assam Rifles camp usor te kuntu unexpected incident hoise, hajar manu ahi kene gather korise, protest korise. Etu time te ekta manu morise, usor te bosti ase, Sangpang bosti koi ase, Jui bosti koi kena ase, tate la manu bi injured ase. To Hornbill TV te moikhan A to Z dekhai ase, ground pora ki reality ase, etu moi dekhabole try kuri ase. Aru etu visuals aji ase, aji date 9 December. Etia bi gari khan te jaise koile, sob dikhise koile, apni khan visuals dikhibo. Common public khan berai kene thaka gari bi black flag lagai ase, aru etu establish korise Mon district nohoi kene worldwide etu condemn jai ase. Aru partially town tu olop solop economy nimite tu cholibole na, manu khan ke cholibole khabole laga saman khan hobi kele mane sob bon hoi jaise koile bi daily needs thaka khan tu bishi lagi thake. To etu karne etu kuri di ase, tuli, etu Mon district administration pora. Aru etia current situation ase koile Mon laga Hornbill TV la visuals te dikhi ase. Aru aji din bhor Mon te utu din te incident hua laga family khan ghor te bi moikhan ponchibo, civil hospital te kun ase etu laga bi latest update dekhai thakibo. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV. Moi Hornbill TV reporter Deep Saikia, Nagaland. Union Defence Minister Rajnath Singh pra aji Lok Sabha te koise IAF chopper Tamil Nadu te crash hoi kena Chief of Defence Staff Bipin Rawat, tai laga maiki aru alak 11 jon murai ja toh tri-service inquiry kuribole order dishe. Inquiry toh Air Marshal Manvendra Singh, Air Officer Commanding in Chief, Training Command pra head kuri kena kuribole ase. इस दुर्घटना के संबंध में Indian air force द्वारा air marshal Manvendra Singh की अध्यक्षता में एक tri service inquiry के आदेश दे दिए गए हैं। इंक्वायरी टीम के अफसर कल ही वेलिंगटन पहुंचकर अपना कार्य प्रारंभ कर दिया है। Chief of defence staff का अंतिम संस्कार full military honour के साथ किया जाएगा और अन्य सभी मिलिट्री पर्सनल का अंतिम संस्कार भी appropriate military honours के साथ ही किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, मैं देश की ओर से सभी दिवंगत लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और उनके परिवारजनों के प्रति संवेदना भी व्यक्त करता हूं। Union Home Ministry logote bishi kotha kuria pichete farmers khan kun National Capital laga border te protest kuri thaki ase, tai khan faisla kurishe protest khotom kuri dibole. Farmers khan laga itu faisla tu center pra tai khan laga demand sob mani loa pichete ahi ase, aru demand te agitation jai thake homoi tai khan laga khilaf cases khan dhalia aru farmers muri ja khan laga families karne compensation dibole bi ase. संशोधन करके भेजा है कि जो किसानों की डिमांड थी, हम उसको पूरा कर रहे हैं। तो आपकी लगभग डिमांड पूरी हो गई? काफी काफी पे सहमति बनी है। अच्छा, तो क्या अब अगर ये लिखित में आपके पास कल तक आ जाता है तो आगे की रणनीति में क्या होगा? वो कल बताएंगे, कल मीटिंग होगी तो कल मीटिंग में फिर बताएंगे। अच्छा, क्या सरकार के ड्राफ्ट में अजय मिश्रा उर्फ टेनी का कोई जिक्र है? अभी बहुत सी चीजों की घोषणा नहीं उन्होंने करी, वो अभी इशू में है और वो बोलचाल में है। तो इसके अलावा भी आगे बातचीत चलती रहेगी? बिल्कुल चलती रहेगी बातचीत। और जो कुछ आपकी और मांगे थी, ट्रैक्टर वाली जैसे हुई, जिसकी आप वो कल बात करेंगे। अच्छा, वो इनको कहा, वो सारी चीजें उसमें कल आएगी। Farmers Union khan laga umbrella body Samyukt Kisan Morcha kun pra itu protest khan spread head kuri ase, tai khan ja sham de koishe 14 moina agitate kuria do khotom kuri dibo. Hoile bi sorkar laga side pra revised proposal laga final copy pa pichete hi hobo koi thakishe. Aji la news roundup karne imane hobo, aru alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.